batebi engaki eyo wonchobwa wanga inwane megano ya eride chibesanchiro Inchosoro first year nani rata 130 million. Na tia chukuru cha kuatora cha school nani tia tore mokora. Ncha kereta baka njenga ndako chiri cha primary. Ekoro beri kwa gacho nje kwa gacho. Ka kioro secondary. Ka school ya kebura chokote keburu ngachibesa. Ka school ya tabaka boys 5 million. Ka school ya dichenche ka gachi structure nani ka bachibesa. Bakagore bus. Ka school ya school primary. Abuntaba. Ka school ya nyango. Sabaka. Kowo chabogetenga. Ocha kirega harina bigena St. Mary's. So Dennis Makori orega kumwani bakakwani. Nagocha. Ogenda gochiga harigetono. Ohijana gacha. Duru secondary school beriyo kwa gacha. Ninche. Na abantu 5 million moisonde. Koro beriyo kwa gacha chigoro. Ninche kwa gacha. Kogo chaga muramu nyamondo murali etubate target ya 25 million wona ngana abaye 10 million muroche ngeno kagenda takwa gachochi gurali kene yose kwa gacho niche kwa gacharia koga sana ngana another 15 million to kore target ya 25 million koko ngenda iko secondary structure muroche ngenda niche kwa gacha naende kwa 3 million this week kene check ya tayari naende bagenda kwa that structure. That is what development is. Tari megano, tari korera, tari komeka bamura, tari kuoga, tari gokura, na magenderero. Wasema wame kolage. Ekare kaunti ya mwete, watebanga ngocherega, serikali enani kaunti, enaiwete biasana, enaiwete bia. Ngateba bantu bane, muna mongo cha konyora bageni. Omugavana, county commissioner, ababunge, amonaba MCA. Ngateba ni serikali enene, ne serikali enke. Kumuna natore tago. E county yete benki akoli, ne national government yete benki akoli. Nkaiuya. Ngateba natubora ni amaswali. Tubora ni amaswali. Na atene nirega na aligere irikero gari kerwase conference omuntu ngaransi ne chairman ya public service board tinko bobori baswali etoke ya bwata ko ngiraneri speech yo ka bwata ri keire kono akina bono kiye ka bame